Hey and welcome to our channel. Here is a video for you that will hopefully help you to decide what to order next time you are visiting a Thai restaurant. Let's start. Chicken, ไก่ beef, เนื้อ pork, หมู but keep it halal. duck, เป็ด squid, ปลาหมึก fish, ปลา shrimp, กุ้ง rice and noodle dishes. Pineapple fried rice, ข้าวผัดสับปะรด ข้าวผัดสับปะรด pad thai, ผัดไทย ผัดไทย fried rice, ข้าวผัด ข้าวผัด Thai style chicken and rice, ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ stir fried noodles and soy sauce, ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว drunken noodles with basil and peppers, ผัดขี้เมา ผัดขี้เมา Thai curry dishes, green curry, แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน red curry, แกงเผ็ด แกงเผ็ด yellow curry, แกงกะหรี่ แกงกะหรี่ Penang curry, แกงพะแนง แกงพะแนง Massaman curry, แกงมัสมั่น แกงมัสมั่น salad dishes, spicy papaya salad, ส้มตำ ส้มตำ spicy meat salad, ลาบ ลาบ soups, spicy shrimp soup, ต้มยำกุ้ง ต้มยำกุ้ง coconut chicken soup, ต้มข่าไก่ ต้มข่าไก่ noodle soup, ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว stir-fry dishes, holy basil stir-fry, ผัดกระเพรา ผัดกระเพรา sweet and sour chicken, ผัดเปรี้ยวหวานไก่ ผัดเปรี้ยวหวานไก่ chicken with cashew nuts, ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ morning glory water spinach, ผัดผักบุ้งไฟแดง ผัดผักบุ้งไฟแดง garlic and pepper chicken, ไก่ผัดกระเทียมพริกไทย ไก่ผัดกระเทียมพริกไทย ginger and chicken, ไก่ผัดขิง ไก่ผัดขิง Stir-fried vegetables.
ผัดผักผัดผัก Omelette. ไข่เจียวไข่เจียว Desserts. Mango and sticky rice. ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง Glutinous rice balls and coconut milk. บัวลอยบัวลอย